Dati nga ti problem of the day nga napadayawan nga may basa tatangal daw, agga po kay ni Vincent alias Siding, iti Tuguegarao City, Cagayan. Sagudayan nga ti surat ni Siding. Dear Cassie, awagan daklatan iti palayaw a Siding, ngamin kasi nyo kat adaanak iti Siding, iti timid ko, iti babayan dang iti bibig ko, nagting nga mismo, dakkel a Siding, kat iti ubingak, binansagandak nga Siding, kat isumeten ti awag kanyak, nagati gagayem ko, nagati ka eskwelaak, nga nilaeng mamang ko ti di mga awag kanya kiti Siding. Adan na ken ko idi kasinyong tarugyak nga sapulen ken kail iliw ti amak ti pudno nga amak wenno ni papang ko. Ladawan na laeng ti impakita ken inted ni mamang ko kanya kidi. Ket no kasta makitak ti rigat ni mamang nga mangisaksakan iti panagbiag mi pabasulik met ti amak. No pa inulit-ulit idi nga yung bagaday di lola nga saan narumbeng nga kagurak ti amak. Ket tapno nalawag ti amin kasinyong irugik man nga rod ti agsalaysay idi ta agbasa ako ni ti high school nga dua atawen idin tinapalabas si pudpimusay day di lola ket dagda kami laengen ken ni mama ti agkadua agdenden na. Uy, agawid akon Arnel. Amangan no adaytan ni mama ket sapulen nak, ungtan nak tumanen. Madamdaman ton Siding, nasapapay. Maladaw itang agawid ni mamang mo ta daman mangidate king kuanan. Asino ko mamit? Ni pay mamang mo kuma ti maawanan ti mangidate. Nagado ti agar-aram king kuana, di ngamin. Unang saan ka numot nga makiasawan to ni mamang ko. Anya karod, maki-date latan? Kung nakadadot lalaki nga kadkadwana no kwa. Ang talna ka man Arnel. Taapay, ada ka di pala namnamam nga agsinobyanan da iti pudno nga amam. Isudan tumatla ti agasawa. Diyak mo Diyak mat pa ayan nakikita ti amak. Sa dino kami na talaga ti ayan ti amam Vincent, Siding. Ada nga rod sa jay Hawaii Arnel. Kung Hawaii ano gayam. Nga mapia di nakamanlapulos, ipurwakan iti dolyar na. Diyak nga rodam mo. Ulain ako nikit ni, maladaw akon. Uy, aguli ka. Abay, adarugit iti babaen, dagit bibig mo, di ta timid mo. Bingraw sa amat dito, aguli ka tabugawik. Anyang arugit, sikamit. So tilendak manin Arnel. Amom lang arudin nga Siding, dito at iti babaen, dagit bibig ko. Siding, dito nga dakkel, saan nga bingraw. Abo, wano anti-anting mo nga tadayta, nga Siding mo, Siding. Wano sinyalis siguro, kinamalas, tibiyag mo dayta. Makado ka manin nga mangsutil kanya, Arnel. Inakon. Hindi asideg ako ni tibalay mi kasin yung paspasungadan na gayam ni Nanang. Vincent! Ni Mama. Agawid ka, paspasam di agawid, paspasam. Uwin mamang, agawid akon, asideg akon. Maong tanak man, sigurado nga. Ay na, Vincent. Mamang, barito ka nga, di ka matlagnakam na anak ko. Kaano ka itong agnakam, ha? Jesus, sorry, mamang. Ti amo kaming kit maladaw ka nga agawid ta adamanin date you. Kit gapo ta maladaw kat saan ka nga mangisaang, saan ka nga agawid nga dagos. Ti matlang mangisaang ti ubraem barok. Ta amo mat nga minalim nga mangyawid ak iti naluton nga si Daenda. Si Daen, subsobra mo tiyaw awid yo. Saan nga subsobra dayjay? Nabatbati laing nga tay saan mi nga nalako nga luto iti karinderya nga pagtrabahwak. Iso ti pagbibingayan mi nga iyawid. Kay iso piti igatang. Oh, sige nga rod mamang, inakarod mangisaangin. Ibusenta amin nga si Daen, kat sayang. Mamang, ibatyak damunin ken brownie ti si Daenda. No, adan to pe mabati nga makalibban,
Isunto ti ikurkur ko kadagiti taraken ko nga manok into nagsapa mama. Mala makaammo ka. Ala, kumusta ti panagbasam? Awan ti pagdanagan mamang. Tanapas ni kakpet nga agbasa. Akit nasayat mo kasta ah. Kat itultuloy mo ti pasnek mo nga agbasa aking ka nga makapagturpos ka iti kolehyo. Taiyaradok mo ti bagik tapno maited ko amin nga kasapulam kat makapagturpos ka. Kaya't kung nga ipaniknek iti dayjay nga naulpit nga amam nga uray no ni sintabo kat awan ti itidnakin ka. Angim ka ba ilang ka nga ikang itinaranya nga masakbayan. When mamang awan ti pagdanagan mamang. Kanayon nga ipalagip kanyak ni mamang nga kabailan na nga isakad ti panagadal ko aging nga makapagturpusak uray no awan ti tulong ti pudno nga amak. Nadagsen sigurot basol ti amak. Tapi kasi laing tigura ti inak ken kuana. Nakanayon nang ipalpalagip kanya nga naulpit kanu ti amak. No ba'y makita ba't nga marigatan ni mamang pudno ti kunak nga agiyawid ka digiti subsubra iti karinderya nga pagtrabahuan na ket iso ti sidaen mi nga no ada mabati no ada pala mabalin para kabigatan na isunto pala ti pamigat mi ikanak ti allowance ko ket eksakto laeng no ada digiti kahit ko ang magatang ko baro ko mga gamit ko iti eskwela baro nga arwaten saan ko latang ibagbaga kini mamang no kwanta amok tumet lang nga di nakabailan nga ited ti igatang ko. Umanay lang nga allowance ko, pag-tuition ko, para iti kanen mi, ken amin nga kasapulan mi iti naldaw-aldaw. Ket ad-adda nga makyuryosak, iti pudno nga amak, nga sigon iti damag ko ket adda kano iti Hawaii. Hawaiano? Ket nukas pagarigan ko mata mamamok ket bigbigan na posiblemet nga makatulong kada kami nga agina. Posible nga ikan nakiti dolyar na tapno no magatang ko digiti kahit ko agatangin ko ma. Ada digiti gundaway nga kulitek ni mama nga oray no amok tumetlaeng iti sungbat na angem. No kasta nga makyuryosak nga talaga ket nakulitak. Mamang, di nagdisturbo ket adda ka text ko. Damagik ko mano, amo yun ti address ti amak sa Hawaii. Ay, dahil ka di manin naulpit nga amam ti malagip mo, ha? Vincent? Di kenjak pulos interesado nga mga mo ti address na. Ni cellphone number na kenjak kayat nga maamuhan. Agpatulong tayo kumakingkuha na, mamang. Taada ka din kasapulang nga jak inted, ha, Vincent? Ngim nasisaya at kumamit laeng no damit may tulong na mamang. Sumerdeng kang kuna, di nagdisturben. Among Vincent, uray no saan ta ko mga kontaken day nga lalaki no adda ko mapuso na nga para ken ka. Ket amo na ka ko mga talyawin ken bigbigen. Amo na ka ko mga tulungan. Angem gabot alim mandok ti puso na day nga amam. Isu nga ni kusing ket awan to ti mauray mo kinkwana. Isu nga lipatem day nga amamon. Lipatem mo day nga lalaki. Nulabsak ti agsao kasinyong kata saan ko na mabilang no namin anon nga inistorya ni mama kanyak no anya tinaramid ti amak. Nga idi kano ipudno ni mama ken ni papa nga masikog isuna. Di na kano bigbigen nga putot na. Kinaykayat na kano tinangasawa iti baket nga hawayana. Ngem iti nangitakder ti dayaw ni mama. Alis to ang naglabas ti panawen kasinyong. Ket gapot adda ako ni ti kolehyo, ket marigata ni mama nga mangisaka di ti panagbiag mi, ket ti panagadal ko. Ket gaputa kasapulan na kano. Iso nga nakiasawa metlaeng ni mama iti sabali a lalaki. Ado ti mga et ni mama, tanapintas pala ni mama. Uray di college sa kong ket
Ori no, early 40s na ket talaga nga nalapsat ni mama. Tasipod da, kalpasan da di relasyon na, itipod no nga amak, saan met idin nga nakinobnobyo. Makidedate man siguro mo, makidedate lang, diya ka mo makiayayam ti lalakin sa idi. Angim awam met ti seryoso nga nakarelasyon na nga lalaki. May isa nga kasadar na nga balo nga adaan met la iti putot tinaasawa ni mama. Akat dakkel met atulong makatulong met pasaray ikanak met ti kwartak no kwa ti stepfather ko. Third year ak idin kasin yung iti kursok nga computer science. Idi ta addamet ten Noviak. Classmate ko ni Donna, edita, jak amo no kasano nga nagbalin kami nga agnobyo, halos agkatugaw kami, aginistorya kami, kaya di namamunan, amuna ti, paka-istoryahan ti biyag kon, kas lang inyas asidig na matibagi na kanya kon aging ka na nga ti, na-develop metirik na-develop tirik na. Kas lang awan ti formal nga panang sungbat na kanyak ngem sipod idi nadeket kami na nasingid kami kanayon ka magkuyog. Kas lang nagkinaawatan lati ti puso ken rik namin. At jakmat libakan kasin nyo adamat ti gundaway ngano adda kami ti pribado nga lugar nga da kami laeng ket itakaw-takaw kumot nga agkan dagiti bibig na. Ket saan mat nga agked-ked. Balsen namat dagiti agek ko. At dati kiti kundaway nga kalabayik ko igamak ti ima na kayat naman. So nga ti panagkulag idin kat na kami nga talagan. Aging nga nag-I love you aking kwa na kat nag-I love you too men. Masansan met idin nga da kami ti agkuykuyog. Kaya di may isang aldaw nga da kami iti eskwela. Vincent. Donna. Vacant period ta. Mabisina. Di ka di mabasin? Agpamirinda ka man la. Sorry Donna. Pagpletik lang agawid ti kwartak nga nabati dito bulsak. Sobra ka mat. Itata-girlfriend na kon. Isaganaam ko mamit ati panang pamiriendam kanyak. Panang ilibrem kanyak. Maminsan tulatan Donna. Nakapsot ti diskartem si ka. Napiya ko mamit ano saan ko nga amo nga putot na kati Hawaiano. Ala umay kan nga rin siya kung ti aglibre. Ure si kalatan ti agmerienda Donna. Ngayon kaduaing kalaeng. Agmerienda ta nga dua. Saan na mabaling nga siya klaeng. Ken pagsaritaan taman no kasano nga kakwartata. Tapno saan ta nga kakaasi. Ken saan nga siya akanayon ti mangilibre ken ka. Vincent. Donna, sagida mo din napansit mo, di mo kadikayat? Kayat ko. Ang mababay na kami keng ka, Donna. Api nga mabayin ka kuma. Kita sikapay nga babae timang pamirianda kanyak. Kit si kantumet inton bigat iso nga agiremedyo kantumet. Alabare nga danto may remedyo, Donna. Masaludsod ko man, Vincent. Di mo kadikayat ti umasenso? Di mo kadikayat ti pumintas ti biyag na. Siyempre akit kayat ko, Donna. Apay kit din nga saan. Hit nang runamat kanya, Vincent. Amom ka di nga, arapaap ko ti makapan iti Hawaii. Arapaap ko ti bumaknang. Kayat ko ti bumaknang iti nasaya at pamuspusan. Pasensya ka no saan ko man nga maited to data, Donna. Ngimapay ngamin nga siya ngamin ti kinayat mo. Amom lang aro din ti istoryak. Gabuta ipatpatig ka. Ken pacheck nga ipatpatig nakmet. Ket anya ti amom, Vincent. Amangan no bigbigen na kanto metla ni papang mo nga dadya Hawaii ket alain na kanto. Ket no alain na kanto ijay, ket datanto ti agasawa, ket di makumayak tumet isa di Hawaii, di ba? Kadi. Ket nakurang ngamin ti diskartem, Vincent. Ngem awan ti pagdanagam ta siyak ti bakam mo. Anya ti aramidem. Ala, ited mo kanyak tiladawan ni papang mo nga daking ka. Tababain iti social media, iti Facebook, sa pulenta ni papang mo.
I-search ta tinagan na, ken no agmatch itiladawan ng ited mo kanyak agad. Isunukwan, kontaken ta, kontakem. Tapno no bigbigin na kang anak mo. Tabaring no alain na ka sa Jihaway. Sana to umay kasar. Tapno makapanak to man sa Jihaway. Sigurado laki din nga da Facebook account na. Sige, Dona. Sige. Itugot mo nga ito no bigat. Diti picture na ha. Sige, Dona. Gabot ang masansan ni Din nga dakam ken Dona at agkuykuyog man manulayangan nga kita kami agkuyog kami kini Arnel nga gayem ko nga kababatak kinaubi nga kinasarita na panggep kini Dona. Ay, among Vincent, itikas ta nga istoryam kinitikas nga langlangan ni Dona. Saan kay ito nga katuluyan? Mangrugi ka manin nga kunak Arnel. Mangsutil ka manin. Ibagbagak la ti pamatik bro. Pamatik laing ang nasaya at unay no saan tuman na pudno. Pacheck nga ipatpatignak ni Dona bro. Tano saan ko maakit? Saan ko mga nakinubyo kanyak? Kit amo na ngamin ang posible nga makapangkay Jaway. Isungar nga tulungan na ka nga mang sapol iti amam. O, angim kasanon no agtali na idkalata ditoy. Ken kasanon no makasapol ni Dona iti mangpabak ng kingkwana. Kasanon no dama masapulan ng Hawaiano. O, iisina na kanto na bro. Pamatim la dayta Arnel. Ay madlaw nga materialistic tinubian bro. Panawang ka man laeng nga Arnel. Kanayad na kasutsutilin. Uy aguri ka. Dumig ka kanyak Vincent. Siding. Aglalaing ka. Ha? Aglalaing ka kunak. Tapos saan tunay nga nasakit tinakim mo no iskina na kaniduna. O, alae mo ti bulibul mo bro. Anya nga bulibul bro. Kaya nagkapsot ka na ya. Kaya doon na awang ka di tigastusin mga pangi-check-in mo kingkwana. Anya? Ay, dahi dyan nga gargaraw ni Dona bro. Mayat lakit de. Si kalati agad adi. Ipakat mo dagiti mabibuyat ano ka nga video skandal. Barito tapay la idig bibuyatan. Imposible nga di mamot araramidem. Tiket mo kasawin. Adda mapasamak min. Kituin na. Sakbay nga mapukaw mo ni Dona. Makibulibul ka matking kuhana. Ha? Ay, nagkapsot ka nga talaga siding. Ay, apo aya. Tirae mo. Sakbay nga mapukaw king ka bro. Oh, Vincent, naalakon. Adan iti bag ko. Amok Ken nakitak ti panangyawat ken ka ti kahera ken ti panang bilang mo ita kwarta sa mo imbag. Ngim naggapon na ka di Dona. Haway nga road. 25,000 day ito. Ado diba? Nakalaam. Kit adagayem ko iti Facebook. Nagpatulong nga. Imbagak nga masakit ti inak ori saan met. Kit nang tedmet. O, nagluko kan Dona. Tagtagari. Ala, paspasan tagi di magnan eh. O, intay ti restaurant manganta. O, urian niya ti orderem. Siyak ti makaamo. Agselebrar ta, Vincent. Ay, Dona. O, apeng agsennaay ka. Paayam ka di ti Gracia, ha? Okay, di ti imayan ta. Manipod iti remittance center, asideglaing ti restaurant. Sa kalpasan ti restaurant, adamet asidig nga hotel. Ay, ha? Hotel? Anya ko man, adda asidig nga hotel. Ken asino nga talaga tinang ipatulod ken kay ti kwarta, Dona? Ay, saan mo nga untunin pa, Vincent? Intakid din mga ni dita restaurant. No anya ti dimting at blessings kanyak, i-share ko met ken ka. O, di mo ka di kayat, Vincent? Ngayon ton malpas na nga aglans ket intan tumaturog dita. Dita hotel? Anya? Inta maturog? Siyak ti makamuking ka. Problemam ka di manen ti pag-check-in. Siya kung ti agbayad ti pag-check-in ta, Vincent. Ha? Api nga naskin nga maturog ta dita. Ngay, nagkapoy ka nga talaga. Basta, siya kung di makaamo, Vincent. Agner-nervyusak idi kasinyong idita. Nag-check-in kami ngagpaiso iti asidiglay nga hotel manipod iti restaurant nga nanganan mi. Banag nga nadlaw ni Dona. Apek nervyos ka.
damom ka di? Siya ka di damo nga, babae nga makaduam iti hotel? Wen nga agpaiso do na. Sana bale, siya ti makaamuking ka. Kaya di da kami ni Tuneg, ti siled. Di nakpulos talnahan ni Donna. Katawan nakpay lang. Gabuta, nakakadkadlaw ang tagtagargera. Nupay adun, dagiti mabuybuyak, nga kunan Arnel, nga video scandal video. Nga, jakmat ilibak ay, di barito ako kata amok moten nga, amok moten ti agbuya ti video, sex video, ken parag sa akin ti bukod ko abagi, bayat nga bibuyag dita nga video. Ang imjak pa'y pulos na padasan nga impakat iti aktual dagi nga video nga nabibuyag. Kat dayto yan ti gundaway ko kasin yung damok ang mapadasan, damok nga makibulibul, damok nga makiabal-abal nga kunada iti Nemars Studio, damok nga makipanakpak, damok ang makinaig iti may sa ababay. Ikatay mo tapadong. Ha? Aglapos tahan. Uri tadaddatala dito eh. Anya lakit ni Vincenten. Kinsaan ka man ngagtagtagirger? Saan ka ngagnernervyos? Pasensya kan, Dona. Kagangela tadamo. Di ka madanagan. Maawatan ka. Kana, nagasatakid di ata. Siyak ti damo nga babae nga mapadasam. I'll make sure nga di mo tumalipatan tayo ti damom, Vincent. Kasta nga ro tinapasama kasin yung iso ti kumbaga no pelikula kat iso direktor nga no anya ti bagana iso ti aramide. Kadamong yung paaramid na kat ti panangagik ko itinaduma-duma nga paset ti bagina. Kalpasan mi nga naging nagik dagiti bibig mi. Vincent. Ito na. Agkam titingit ko. Sige. Agkam titingit ko. Dilaang. Dilaang. Apay. Medyo na-upgad. Ay. Anong sama? Naglenglenget ta itay. Naglenglenget ta. Vincent. Agkam ti barukong ko. Sige daw na. Nalaing kamit kaya. Amumit ti araramidem, Vincent. Shucks, Vincent. Urino di kay bagbagan. Amo meter aramide mon. Ti amok man nagdadamo ka. Mabubuyak laing daw na. Sige, noan niya ti mabubuyam. Ipakat mo kanyak. Aramidem kanyak, Vincent. Agtugaw ka nga rin. Agkayang ka. Kanim ka di? Uwen, kasta ti mabubuyak. Kalpasan ti barukong agpababa. Sakon to, agkan kanan ti, adda iti nagbaitan ti lupom daw na, kayat ko da ita, bet ko da ita, sige, Vincent. Daitan, nakadaan ni sa tinagbaitan ti lupom ko. Abay, anya tayo dyan nagsagirad, nagmayat. Alaman ulitin man tinaramid mo? Anya tayo dyan, saan ba't lang ang dila tinariknak? Dati siguro siding ko. Ay win siguro. Alaman pa'y, maminsan mapay, ikiraod mo mapay.
Ay, win nga agpaiso. Dati siding mo. Nga mailagid yan ti siding ko. Met kat nagmayat tirik na, Vincent. Sige, ulitin ba? Ulitin. Ituloy mo. Isugayam ti purpose na data siding mo. Nagmayat ti pwesto na. Nagmayat nga maisagid yan. Ay, Vincent! Magpadasin man nga dito la siding mo. Ikadya. Hanya? Ay, ipadas mo man dito siding mo. Di kasi mo. Ay, mabalin ka ni. Alay, ipadas mo lang. Nagmayat nga ron. Nagmayat. Sige. Ay, nakakiki. Ay, nagarik. Ay, Vincent. Kasta unay ti ragsak, kasta unay ti ganas ni Donna. Bayat nga aramidik no anyaman ti iparamid na. Magustuhan na kano nga ilagid-lagid ko ti siding iti timid ko iti mabagbagi na kasta unay ti riyak na kasi sagirat ti siding ko nga masagid na iti kasla siding na iti ngatuan ti ruangan ti kuweba na kasta unay ti asog na nga ore nakla punguten. Nakapapaut nga kasta tinaramid ko kasinyong kaya di ko na nga ay kagaston okay yan nakaado akon kadahita nga siding mo siding pa lang Vincent. Wow, nagganas nga siding makapaisbuta siding mo nga kunan ready pagay. Ay diya ka mo dahil siya di kong kunadan nga, swerte dahil nga seeding ko. Ay talaga, magustuwag dahil nga seeding mo. E di si maruno na pasama kasin yung kit ison tinagtrabaho, nakadata aklaing yan. Kit dituyen nga damok nga napadasan, ti makinaig iti babae. Grabe. Nagmayat nga experience, nagmayat nga damo nga experience ko. Takas taure ti ragsak ko ken no kasano ti ragsak ko ket ad dapay ti ragsak ti babae nga kinanaig ko. Ure la aglukot ti rupanan ti kalpasan ti napasama ket kasla ure la aglukot ti rupanan ti ganas nan. Oh my God. Si Vincent. Itak lang amarik na ti kastoy. Grabe, nakapamin ado aking ka. Agya, malaki ti siding mo. Kisek man ti siding mo. Ay, Naalsem ta siding mo. Ay, una ta. Siyempre. Ayun, gaya man niya. Masansan met idin nga ada mapasamak mi. Masansan idin nga awisen nak. Jak pagid di balagip no ada deti gundaway nga siyak tinagawis. Kanayon nga isunat ti agawis kanyak. Nga nadukartana, nga da pag-check-in mi. Pagustuhan mi tirik nami. Kat nakapapaot tumanen ti panagtrabaho dito siding ko kasinyo na talaga nga permi magustuhan na. Ket no kasta nga malpas kami, kukwak na dito Vincent, ha? Dito siding, saan mo ipapausar sa bali, Kagura ka na ipausar mo sa bali dito, para dito ko lang, dito siding mo, Ay, uwendo na, sika lang. Awan to sa bali nga makausar ka dito nga siding ko. Nalaing ni Donna, iti sex kasi nyo, madlaw nga saan nga dadamo, madlaw nga expert, adun ti padas nangim, okay lang kanya.
mariknak mo at ken patsek ngay patpategnak ni Donna. Iso nga nagtalinaid met, yan na ad-adapay nga nanayunan ti panagayat ko kingkwana. Ang empty na jak kayat nga ugali na kat dati numanin na dakwartana kat ibaga na nga dinawat nagpatulog iti Hawaiano nga friend na ti Facebook at nga kachat na. Nga ibaga na nga konforme nagsakit ni nanang na igatang agas ni nanang na weno saan kit iso na ti masakit weno kasapulan na iti eskwela. Nagkanayon na nga ibaga ipalagip kanyak ngano kas pagarigan ta masapulak ton masarakak ton ti amak ket bigbigen nakto ket alaen nak iti Hawaii nagsayaat kuman no da kaminto ti agkatuluyan nga makadanon kaminto agpadpada iti Hawaii ket agtultuloy to ti kinaragsak mi agtultuloy to met ti panagpapas mi ti ragsak nga agtultuloy to kano ti panang parparagsak ko kengkuana at adigidi gundaway ko na nakaida kami ket apro-aprosan na ti siding ko nakapatpatigla unay nga siding. Gabuta ka na yun nga ibaga kanyak. Dahil nga arapaap na nga makadanon kami nga agpadpada iti Hawaii. Pinadas ko manen nga kinasarita ni mamang ko. Tapno no, pilitek nga ibaganan no. Asin no nga talaga ti amak. Tapno amok ti konkontakek amok ti pagsapsapulak. Anya? Apin ikikanay mong ipilit kanyak dahita si ka Vincent. Imbagak laking ka, imbagak lang urkeng kan. Nga naulpit ti amam saan ka nga mangnamnaman ta linipat na kan. Talo ko maadapateg na king ka. E di ko mapelain nga tinulungan na ka. E man na tinaramid na. Ha? Tinalikodan na ta. Tinalikodan na ka nga bukod na nga anak. Ang mama, baka kit no nagbaliw itan. Baka no makita na kin no makasarita saan nga mapasamak da ita. Di na kami maawatan mama. Dakpay pulos na padasan nga. Narik na ti panagayat ti may isang ama. Pwede ka ti pa'y umanay ti panagayat ko keng ka? Diyak ka ti pa'y umanay nga inam ha Vincent? Ang sa balilaeng dabay adainak adamit amak. Awan to pulos ti amam. Tadi na kanto pulos bigbigen. Ka di mo maawatan day ta Vincent. Kaya't mo ka di nga pati sakit mabukaw keng ka? Ha? Anya? Naipilit mo laeng nga maamam. Ken bigbigen na kati amam, tinaulpit nga amam Vincent. Tasaysaya at laing no, lipatin nakmeten. Once nga maamuak na kasarsaritam ti amam, awan tumeten ti inam, tandaanam ti saog. Anya? Saan ko nga rode nga ginandat pa ti mga mono asino ken sa dinno ti ayan weno kasanok nga makontak ti pudno nga amak kasinyong tadyak kayat nga mapukaw ko ti inak. Pudnumit ket din ni mama. Ape nga ipilit ko pailaeng kay dinto nga din mabalinmet nga. No talaga nga adapatig ko iti ama. E di ko mapela nga tinulungan na kami. Akit kaamak ko no, ituloy ko dati gandat ko kit baka kit no mapukaw ko ti inak. Baka kit ipepeso na nga laksiden nak nga anak. Ang hindi makadakes ka sinyong edite imbagak kinidona dahi nga banag. Anya? Kahit mo sawin, naawanan kat namnaman nga masapulam ti amam nga alain na ka di Hawaii. Ngayon to nagasawa takit alain na tumit sa di Hawaii. Pasensya kan doon nang kahit nga mapukaw ko ni mama. Nga iti ka nito nga birukik ti amak. Nga alain nakman ti amak. Mapukaw ko met ti inak. Dahil takit nga mapasamak. Anya? Nagrabaw lakit din ti arapaap mo. Kahit mo sawin, kahit mo tagtali na dito iti kasta nga biyagyo. Ha? Ngayon na ti makalungaw ka iti biyag nga makapangkat Hawaii. Ay, agpanunot ka nga nasayaat, Vincent. Nagkapi na talaga diskartem. Pasensya ka. Talaga nga, maisukat ni mama. Doon na. Ay, talaga nga,
Awan nga talaga ti pag-asa mo si ka Vincent. Pasensya kan doon na. Angim... Diyak may sukat ni mama. Iti uri asino man. Uri siyak? Uri siyak nga nobyam, ha, Vincent? Ha, saan kumikiti nga imbaga ti kasta? Angim napatpatig ni mama, ngim tipod do nga amag. Kisyak nga rod. Kasanor ti arapaapta nga makapanta adwa sa Hawaii. Ang... Pasensya kan doon, ha? Nasisaya at langin agsinatan. Agsinatan, Vincent. Dona, agsugli ka. Kalpasan laeng iti makalawas kasin yung sipud iti panangisi na kanyak ni Dona. Ada nang idanon kanyak, nga ada nakakita kini Dona, nga ada kinakuyog na, alanga na iti Hawaiano. Ada kinakuyog na nga lalaki nga medyo nataengan, nga langa na kano ti balikbayan. Siguro akit iso tay kachat na nga Hawaiano. Dati kachat na, nga friend na ti Facebook, nga mangititid king kumanat korta. Nagawid siguro na ta, nagkita dan. Baka akit nagawid din ta, ikasarnan ni Dona. Ang imawa na pulos, ti sakit tinakin ko kasin yung kasla jakmat makagura kasla dati awan anyaman na kanyak dayta nga naamuak tati kinapudno na kasin yung namin pinsan nga napukaw ti panagayat ko kini Dona gapu tinaramid na nga panangisina na kanyak nga pulaeng ta ibagak nga sa anak nga mapaniti Hawaii ket dito nga napaneknekak nga pudno ti kuna weno atap tigayem ko nga ni Arnel nga materialistic ni Dona. Nga sa anak nga pudno nga ipatpateg no di ket gapulaeng taamuna nga posible nga mapan sa Hawaii iti kanito nga bigbigen nak ti amak nga Hawaiano. O kasla na bang aranak pegid di? Kasla na bang aranak pay? Gabuta kasla nabunutan ng tinik nga kunada iti Tagalog. Gabuta awanin ni Dona nga mangkulkulit kanyak nga sa pulek ti amak. Ket in focus ko nga roden ti attention ko iti care ko, concern ko para iti inak. Ti inak nga nangisakad ti panagbiag mi, ti panagadal ko sipud idi adak pelaeng iti saklot na nga ison tinagsakripisyo iso tinangaywan ng padakkel kanyak nga uray no awan ti amak ket inkarigatan na mapalabas iti makabulan kasin yung nakigtutak iti ta sumangpetak iti balay adda ni Dona nga agururay ti ruangan mi. Ha? Dona, anya itararamitem dito, apet da ka dito balay. Vincent! Ay, abi narakop na. Aguri ka. Vincent! I'm so sorry, Vincent. Ha? Aping agsorry ka doon na, sorry, dinaramid ko king ka. Diyak ko marumbing nga naramid ti ka siya king ka. Ha? No sorry laeng, no pamakawan ko laeng ti dawatem doon na kit napakawanggan. Awan ti naskin nga pag-sorryam kanyak. I'm sorry nga talaga. Saan ko kumarumbing ngay tinaramid ko. Saan nga rumbing ngay sina ka. Anya, agsinobyanan tan Vincent. Angim, doon na mabit lang. Aguri ka, ibatan na. Di kaya atin, Vincent. Angim, kasano nga rodan dati Hawaianom. Ha? Dati Hawaiano. Nga kinakuyog mo kano at nakakita king ka. Ha? Nga nataingan nga Hawaiano. Siguro ti kachat mo nga mangmang ti kwarta king ka. Oh, naibaga dalaing kanyat. Agit ti amo kakit ikasar na kan. Ti amo kakit iso ti mangalaking ka sa Hawaii. Ha?
Ay, naamuam. Ti amok no di mo amu. Oh, di kad pudno timbagak. Oh, iso nga saan nga mabaling nagsinubyanan ta taadan Hawayanom. Awanin, jak kayat na nga Hawayano, Vincent. Kayat ka. Kayat ka, Vincent. Si katilalab ko nga talaga. Aguri ka. Angin, baka sumangpit ni mama. Angin, di ka matinipatpatek doon, ha? Anya, imposible, mapagbiit pa'y laeng, kaanulay di nagsinata. Oh, di met pa'y nabayag. Iso nga, sinubyanan tan, Vincent, pang-aasim. Aguri ka. Ay, saan nga kaskarina? Saan nga kaskarina tinaramid mo? Kine, adami tin Hawayano nga nang isukatam kanya. Kasanang uro din ti arapa mo nga makapansa di Hawaii. Diyagon kaya day nga Hawayano. Balang kantis day jay. Imay naklari namanan. Kit idinaamuan na nga sa anak ko na birhen. Dinakbutin kaya't nga itong pahal. Dinakbutin takdiran. Anya? So kaya't mo sa wala dala pasamak kada kayo jay kadija Hawayano? Wen, Vincent, nagsubli aking kan. Agi saan na mabalin ha? Kalbasan nga napan iti Hawayano, di mo kayat? Wen no intarayan na ka? Sala nga day jay. Awan laing na jay Hawayano. Anya nga, awan tilaing na. Jak pulos aganas kingkwana. Abagbiit lang. Maglipas ton. Idinto nga si kasiding mo pa'y laing kat maparagsak na kon, Vincent. Ay, aguri ka, sa magiging ka man siding ko. Ay, Vincent, please, agsinubyanan ta na mamiss ko ta siding mo, Vincent. Ay, sana mabalin akas anong aro din ti arapabo nga makapanhaway, babay amon day ta Hawaii. Na-realize ko, jak agbiyag nawan ta siding mo, Vincent. Ay, saan nga mabaling? Iso nga pumanaw kan. Kasi sumangpit to ni maman na jak, kahit nga madatngan na ka dito. Vincent, please, jak pumanaw dito. Yak pagpaka-asya, king ka. Nanas ka nagparintumeng. Ay, siyang kagparintumeng. Please. Alan, Vincent, mamiss ka. Mamiss ko ta siding mo. Di makadagas kasin yung talagang nakaslagbag titen ni Donna. Di na pulos kaya ti agawid insangpet na ti balay na iti balay mi. Banag nga pangungungtan ni mama kanyat. Abi naman ti bala agawid. Jack Lord, amo kuno kasano ka pagawidin mama. Ikay baka kadigati naganaking kwa na. Angin, makaamoy ti biyag nang kung nadamot. Inlaksid damot tin mama. Ay na! Iladang amin nga. Sangpit mo problema. Saan ko ba't ngayon sangpit mama? Kusang ba't ngayon may dito? Di namat kahit. Bakit di mat nobya maya? Api nga sa nagsina kayo? Sa kunam nga at na nakarelasyon na nga Hawayano. Un mama. Kasano ka ita? Ang guri ka. Adan di. Baka mangig na ka mama. Ay na. Mano nga. Agdua bulan to dituyin. Agdua bulan dituyin. Di may agawid din. Jak man na mo mama ta. Jak mat kasilsilid kin. Kulit-kulitin nakmat lata. Uray niya jak na pampansinin yan. Bugkawak pa kadaong tak. Di namat kahit lata ti agawid. Ay nagmauyong sa dayta nga babaeng. Ni. Apay agduldul o. Agduldul umat. Masikog samat day ta nga babae. Awan mo ka day ta mama. Nabayagin nga awan tinapasamak mi. Nasurok nga dandan yung patabulan nga awan timapaspasamak ka na kami. Kaapi nga ran. Diyan mo Akit no. Napudno ti atap ko akit. Nasikugan siguro ti Hawayano Ay na. Alangang mat nga isang bit na dito sisikog na nga saan mat nga sikat aking kukwa. Iso nga naskin nga patalawim dito nga babae. Pagtalawim. Ay na. Iya po ayag mauyungan. Di ta kasaritak.
ni Donna pinagpudnok. Sa mong ibaga, Donna nga, bagig deta ta, amuta nga saan? Amuta nga doon nga, awan tinapasamak kadatan, sipod idiin sinana. Oh, ano kuma, ada na buo idi, dakil ko matachan mo itan. Awan mat pa, hindi basit met tachan mo. Kit, no pudno ti ko nga masikog ka, saan ko nga bagi deta? Oh, aminim ka niya. Bagi ka di, tay Hawaiano? Tay Hawaiano ka di, nakaputot ken ka? Vincent, agim di namat bigbigin nga putot na tisikog ko. Ikibasol mo dayta Kitaskin nga naskin nga ikamat mo Kin saan ko mga dito'y tinagawidam, saan ko mga dito'y simangpetam, saan ko mat nga putot dayta sikog mo. Angim, api ko askin nga dito ti pang isang petak ta di nagmatbigbigan di nakasikog kanya. Api ko mga dito yung arod. Saan nga gaputa ex-nak? Saan nga gaputa nagkarelasyon ta idi? Saan nga gaputa na ada napaspasamak ka data idi? Kat siya kun ti pang isang petam, siya kun ti pangisip pawam ka deta nga pangibakalam ka deta nga responsibilidad. Iso nga naskin nga gawid kan. Nung naskin nga pakawang ka kadagi dinaganaking ka tapno awatin da ka manin aramidem. Saan nga dito iti pangisang pitam tabagim ken data sikog mo. Angim dito iti naskin nga pangisang pitam. Kat api nga ditoy. Gabuta kabsat mo dito sikog ko. Anya? Tiyak maawatan. Anya tikit mo kasawin. Kabsat mo ti agpit-piti kiti saklot ko. Kasano daw na? Kasano nga kabsat ko dayta? Putot ni babang mo. Aniya? Donna? Di papang ko, di Hawaiano, nga kinakuyog mo nga. Sorry, Vincent. Ay, salit abiyag. Dakila problema itakasin yung insang pet ngagpaiso ni Donna iti balay mi ti sikog na. Saan nga gaputa ta siya tinakimputot. No diket kabsat ko. Kadardarak. Ti adday ti tiyan na. Naulaw ako. Ti kahit na sawen. Pudno ti ko na ni mama. Nga naulpit ti amak. Tanuan niya't inaramid ni mama idi. Ken kuwana kat inaramid na met. Ken ni Donna. Dahil yung Donna ngamin, siguro ginundawayan na. Siguro nag-shortcut. Ti kayat na shortcut ti papanat Hawaii. Imbes nga siya, ti mangtawing to keng kuana, nagdirekta ken ni Papa. Nga idi makontak na ti amak sa bali metten ti plano na. Inakit na siguro ti amak. Siguro aramid met ti amak nga talagan ti mangloko iti babae. Siguro ket talaga nga irresponsable nga ama. Tano kasano ti panangitalikod na kanya aputot na kini mama. Kasi met tinaramid na iti putot na kini Donna. Dakila problema itakasin yung taging kay tagat adda pala dito yung balay ni Donna. Nga medyo aslang maperperdi pa yan ti panunot na. At di kundaway nga kunana nagsinublihan ta kaminin, Vincent. Ay sana mabalin Kalpasan tinaramid mo, namnamaan kumapeng arod, nagsublit pa nagayat ko ken ka. Kasanong order tini. Kailangan ba't ka takdirak? O, takdirak kas kabsat na. Kas kabagis ko. Nga kabsat ko iti ama. Anim, saan nga mabalin nga agsinublanan ta, agbalin to nga putot ko, ti kabsat ko. Madi no kayat mo, inton may anak mo ta, sikog mo. Di min to baybayan. Ited konto ti suportahin ko na. Nga saan nga ited ti amak, ti amami. Vincent, kasanong order to siding mo, mamiss ko. Ay, saan? Ang inaangaw dito. Po, aya. Paikat ko to, pagkid dito yung siding ko. Problema kasi yung
no kasanot agbalin nga trato kini Donna nga ex ko nga nagbalinen nga ina ti kabsat ko iti ama. Malakadan dakman no kasanok nga maallo ko ni Donna nga agawi din iti pamilya na tad-addan to nga maalagaan ti pamilya na ngamda kami ken ni mama. Ni mama di namet maawat. Ta uray pay kabsat ko ti adda iti tiyan ni Donna. Angim putot met ti amak, putot ti lalaki nga kagurgura na. Eso nga narikot, talaga nga nagulo. Angim ni mama, agtep-tep pelaeng kasanong arod no mapunuan ton kat madangran na ni Donna. No agapad da. Dahil talaunay ti likliklikak nga mapasamak, kasinyong kat sakbay nga dumteng dayta nga pagbutbut nga mapasamak, balakadan dakman no anya trumbing nga ramidek. Pilitek kadi, weno sursurwak kadi ti pusok nga agayat manen kani Donna. Tapno maurnos met lati amin. Kurita ka kadardarak met, kabsat ko met, ti ada iti tiyan na. Angim, kaslang nagrigat nga mapasamak, nga agsublit pa nagayat ko kengkwana, kalpasan ti naramid na, kalpasan ti napasamak. Iso nga, kaslang malabo nga mapasamak dahita. Yan. Kaya anyamit ti kapanunutan yung mga kasin, iyon na akong ti agyaman kadigiti makaited ti balakad, maagga po kadigiti viewers tayo nga nakangeg, kaya nakabuya, ti panakaibasa dahil ti surat ko. Kaya agyaman na kasin yung ti anos mo, kaya laing mo nga nangidrama, dahil ti pakasaritan ti parikot ko iti biyag. More power to your program, and God bless everyone. Dayag problema launay, Vincent alias Siding, iti Tuguegarao City, Cagayan.